klients naudu, lai maksātu par to lauku. Celiet fabrikas latgales, celiet, kā mēs strādājam. Mēs strādājam. A kā, mums pašiem, mums bija fabrikas. Kas viņas visas ir iznīcinājis? Kas? Es? Es parasti cilvēks? Jā, es parasti cilvēks. Kaut kam bija izdevies? Rīga. Es parasti cilvēks. Naudu kabatā. Jūs taču zināt, es nerunāju muļķi. Es parasti cilvēks. Esmu uzcēlis savu ražošanas bāzi. Un esmu tiek. Es parasti cilvēks. Es parasti cilvēks. Es esmu tāds pats cilvēks. Es esmu sāpējis. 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 Un tajos laikos sāpes laikos. Nā, tā lai iepši krieva paēja. Месяц, нет, конкретно в течение одного месяца. Ну, ты послушаем, ну, прошу ответ. В течение одного месяца будут конкретные шаги. Дождемся мы их. Конкретные шаги в направлении чего? Раз в месяц сделают? Да, раз в месяц сделают. Просто шаги, начнем шагать. Разрешат по 3 пачки сигарет. Нет, 42 сигареты разрешат. Кто-то из депутатов говорил, что есть система 635 шагов из выхода из кризиса. Какой следующий? Шаг в могилу. Это последний шаг. Но так последнего начинаем. Savu vērtējumu par to, kā būtu labāk izdarīt. Es tiešām to ņemšu labprāt. Es šeit tāpēc esmu. Labgalē! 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 Вон, который отстрит длинную свою прическу. Куда? Леандрис, там 12:30, надо идти туда. Ну как вы можете? Да. Скажи, пожалуйста, можно